Non malom pisi klem mati kotak rang nang ke ho. Klemkle lo, lapulo non malom le. Thang kam ta vegen te yo. Do pa ke yo. Alam abang ke neke abang ke di, hala neli nening dok pi hala itum college dun dap pet ko hala. Itum a classmate along ha, arjilang me tiko lasi ne nephan nangpatai pitha pusi neke abang nang nong an. Itum classmate along pusita kolo ba mo ko amen ma nangthan det he. Ba ko hala arje kelang me ret ma ko. Arje kelang me pusita itum along do-o lo ko arje lang me ta kolo bang ne lo. Ai ko nangchinilo bo ne nangthan tete ke. Arje ta isivet lapen ajon de keding isivet ma neke chinine ko jirpo nangli nangthan det ne. Ante nang nangpatai pi ma ne amen nangthan te. Patai ke patai ko bonsitame ne ta sap sap phere he ko. Ne ta lason ke arju pi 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 nang jokan sitame. Nang arju pivek tha ko jirpo ne ekdom nening dokpo ma lo ko. Dek the sang thelo juta. Kalang phe ko nang an se ning doklo phe ko. Te chu besi nang nephan nangthan ning mati ko ning dok-o pulote ne nang arju pi mati ko ne nang jirpo do mati ko nang mathang ne. Lasi lo tiko ne jirpo do pusi ne ta nang along an kevanglo lasi nang nangpakroi pitha pu alam lo. Kepakroi abang ke thekthe thekthe ko, bonta me nang arju pi abang ke nang arju piji bonsitame koson ne arloso abang cholo yo. Arloso amen ke nangthan det pu ko jirpo nang ta chinidet pu pare. Arloso amen ke Sengje Rongpharpi pu. Lahelo. Laphan ne arju mo. Nente ma dek the dere tiko ho. E lahe lake ko a boyfriend do pi bon ne themo teng teng te. Phone ta chingki pik pik le ma ko lake. Lapu he ko, neke chinithe ko anta. Sita nang arju pidet pen ta de. Koson ma. Anta nang ta kepakroi detji aphan ke bor-i tha ko jirpo ne ta ho. Mat ning dok ongpo ma lo ko. Nang chinilo nangphan ta ne college along theklong ta nang mat lahan si lang aret mati ko lasi ne. Pine son dak bi laso monit pusi ne nang matha he. Hello, Sengje aphan ne ning dok chi bodi ko ne. Lahan along dere ne chepat chilo thai ko jirpo lapen nang nangpakroi pi aphan bor-i tha lapen nangphan ne, mane mo party sitame do pa he. Party ke aphi la mati ko, mate la arloso kroi te choklo. Lake lalo jirpo. Ante ne penap, college dam arju ke arjulong lang po de ante. Te nang college dam dam de ma, penap e. Penap e dun por velo jirpo ne ta penap ke hem akam chiklem ning jo. Hem biri bithung chepanang lang ko. Ne ta lo hem akam dopik bonsitame penap si, college dampo pa ke ne ta hem akam chiklem lang ko. Hem biri nggak mo ne ta. Anta hala mo ne kipu bom alam abang ke hala, mane akam chok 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 ne han nang khobor ne penap de. Oh, nang khobor po. Thang thelo thelo ke nang khobor po. Kam chok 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 sita jirpo. Lapu-an velo jirpo ante hem nam thulang ne ta. Oi, ta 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 jirpo. Dam me jume. Nanglitum jongsi neli channel akimi kevang cheng pulote la Takrang YouTube channel nangtum subscribe non pen nangtum hala bell notification abang all bell ikdun pen nangtum neli video ke-upload lote nangtum theklong ver theklong ver po lapen nangtum ansi funny theklongji aphan nangtum like share abang nangpo lapen nangcheram chedun pute la comment abang mesen pen ke-subscribe abang eten non nangtum lapen pini alam arjan mesen pulote nangtum subscribe abang ber iknon lapen share iknon lapen neliphan ansi ning nangparing nangtum ke-share abang nangpo lapen nangcheram chedun bom mo nangtum. Te pini alam arjan ke lapu-an po. Te kadokave tame thang me kardom.